Kita berada di kandang puyuhnya Bapak Kiai Kharir, salah satu pengasuh pondok pesantren di Dawar, Boyolali, yang beliau juga gemar budidaya ternak. Kita lihat unggasnya gemuk-gemuk, sehat-sehat, dan kandangnya tidak berbau. Lihat temperamennya tinggi, menunjukkan bahwa unggas ini sehat-sehat. Ini adalah Bapak Maskur Hadi, salah satu manajemen perusahaan HCS. Ini adalah telur dari unggas yang memakai budaya SOC. Lihat telurnya besar-besar. Dari sana atau dari sini? Sebenarnya? Kiai Kharir. Nggih. Ini adalah beliau Bapak Kiai Kharir dari Pondok Dawar. Assalamualaikum Pak Kharir. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini lokasi kandang puyuh ini di mana ini Pak Kharir? Tepatnya di Desa Dawar, Kelurahan Manggis, Mojosongo, Boyolali. Mojosongo, Boyolali. Sudah berapa lama Pak Yai ini budidaya unggas puyuh ini? Untuk puyuh baru sekitar 5 bulan. Baru sekitar 5 bulan. Kemudian ini kok kelihatan sekali unggasnya, temperamennya tinggi, sehat-sehat ya. Dan tadi saya lihat juga telurnya besar-besar. Ini menggunakan produk apa ini Pak Yai? Alhamdulillah setelah kami ketemu dengan HCS, kira-kira baru 20 hari, dan kami pakai formulanya juga dari HCS, minuman pakai SOC. Alhamdulillah kondisi puyuh menjadi berbeda dengan sebelumnya, dan produksi telurnya juga meningkat, sekaligus kualitas telur menjadi lebih bagus, karena kuningan telur ini menjadi lebih besar posisinya. Oh, kuningannya lebih besar. Lebih besar, ya. Ya. Terus biayanya lebih irit atau lebih boros Pak Yai? Sebelumnya sebelum ketemu HCS, kami menggunakan pakan dari pabrikan, ya. Dan setelah dikalkulasi memang tidak, ya sangat minim sekali. Jadi orang bekerja itu hanya kerja bakti. Iya. Setelah kami ketemu HCS, ikut pelatihan, formulanya bikin sendiri, kita ramuan pakan sendiri. Selisih dari pakan pabrikan itu per kintal 100.000.
100.000. 100.000. Oh, berarti per kental sudah ngantongi untung 100.000 ya? 100.000. Iya. Jadi kalau pakan kita 1 hari itu 1 kintal, ya 1 hari sudah ada selisih dari pakan sudah 100.000. Iya. Dengan pelatihan yang diadakan HCS bikin pakan sendiri, otomatis dia lebih murah, tapi produktivitasnya gimana? Ada peningkatan atau malah menurun, Pak Yai? Oke. Kami sebelum ketemu HCS pakai formula HCS dan pakai SOC, telur kami hanya berkisar antara 60 sampai 65%. 60 sampai 65%. Ya, setelah kami menggunakan produk HCS dan ilmu dari HCS, alhamdulillah sekarang meningkat menjadi 80% sampai 85%. 80% sampai 85%, luar biasa. Tingkat kesehatan dan kematian puyuh menjadi sangat minim. Jadi kematiannya lebih minim. Minim. Jadi kalau kemati ini biasanya karena telurnya besar dan dia sulit keluar, itu menyebabkan dia mati. Ya biasanya kalau orang Jawa bilang tuh dobolen, Pak ya. Ya dobolen biasanya kematiannya gitu. Kalau sudah pakai SOC sudah tidak ada yang dobolen lagi. Padahal telurnya saya lihat besar-besar, Pak. Berarti nah, setelah pakai SOC, alhamdulillah kanan kiri kami tidak protes kembali. Oh ya. Karena baunya tidak menyengat, kotorannya tidak begitu bau. Ya. Dan persiapan akan kami pakai untuk pakan ikan nanti. Oh ya, jadi fesesnya dipakai untuk pakan ikan. Berarti nggak ada yang dibuang. Luar biasa, nggih. Berarti nggak ada yang mubadir, Pak Yai. Nggih. Berarti dengan programnya HCS ini, kalau ini kita kenalkan lebih luas ke masyarakat, menguntungkan masyarakat tidak, Pak Yai? Secara kenyataan jelas menguntungkan. Oh, hanya mungkin bagi mereka yang belum tahu, nah ini perlu ada sosialisasi, ada media yang bisa untuk mempertemukan mereka, sehingga mereka akan tahu, sehingga hasilnya lebih besar. Karena mayoritas peternak puyuh ini kan pakannya pakai pabrikan. Ya. Mereka tidak tahu dan tidak sadar sebenarnya itu. Sehingga yang punya keuntungan besar justru toko-toko, ya. Peternak, petani hanya jadi sapi perahan ya, Pak ya. Semoga ini bisa dikembangkan dan derek tulung ya. Ini memang dari guru kami Dr. Kani Zuman ini mengharapkan ilmu yang diberikan kepada masyarakat ini bisa ditularkan sehingga jadi jariah ilmu almarhum Pak Yai. Ya, terima kasih. Kami tambahkan, sebelum formula pakai HCS pakai SOC, pakan ini kalau pagi diisi sampai jam 4:30 itu masih ada sisa, masih banyak, lumayan. Tapi setelah kami fermentasi dengan metode dari HCS, ini dari pagi kita masukkan makan, kita isi pakan, jam 12 sudah habis. Jadi sore kita isi lagi, itu jam 8 sudah habis. Jadi sudah luar biasa itu. Ya. Berarti nafsu makannya bagus ya, sehingga unggasnya sehat-sehat. Peningkatan produksi telurnya gimana, Pak ya? Maka tadi saya katakan dari sebelumnya kami belum kenal HCS, jadi produksi hanya 65%. Setelah kami menggunakan program HCS dengan fermentasi SOC, telur kami ini meningkat menjadi 80-85%. Gitu. Terima kasih Pak Yai. Semoga barokah ternaknya. Assalamualaikum.